Mm. They are here to check up on their wife. Oh, <laughs> are you going home? Are you going back home? Yes. <laughs> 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 Family members upgrade and brandish pirouz title as our first lady nigerians react afta a friend of tuface baby mama pirou declare her di unbothered unshakeable and immovable first lady wich has got fans talking. guys una know say few days ago rumour come say pirou land abuja nigeria meanwhile tuface also were in abuja for some conference wia annie dibia only dey lagos con dey have fun wit her own broda uh, makole wisdom pipo con dey ask wetin the dey really go on if truly piero and tuface get wetin the dey do not until yesterday wen di family members con let us know say piero na dia first lady nobody go take dat title away from her pipo con go dey accuse piero say make she con let us know wetin the dey really happen according to piero you all are asking ma. me to speak if i told you my truth would you believe would you not poke holes in it my truth is special to me those that know me knows the truth that is all that matters i will continue to guide it even the liar that started this madness knows the truth but needs the lie for relevance very soon the truth will be out for all those who see clearly without a doubt none is invisible so please kontinu to enjoy di lives dat is what you all test for anyway? insult and dragings are here to kill pesin no be today una dey comment una rubbish kontinu to drag like a small germ wen hand pain una una go stop unbothered. Uh, piro let us know say di truth must definitely prevail soon say even annie wen start dis madness in di first place wey dey put her name for di crisis wey dey go on between her and her husband tuface know di truth say her truth is very special to her but very soon she go learn everybody go know wetin dey really dey go on and as yesterday pipo react con dey accuse two faith family members especially di cousin di woman wey post dat video wey go viral wen e declare am bronchdispirole title to dia first lady for dat video she let us know say pirot na di unbothered unshakeable and immovable first lady wey dem know according to wetin dey happun den day abuja and as pirot land abuja na dia duty based on say pirot get kiss for dia broda so na im dey go visit am but dat video wey dem make wey con get nigerians talking like dey got lots of insult for dat video according to dem dem no mind becos na annie na see wetin im see so my pipo one interview wey stella dimoko kukkus blog don reach out to us dis morning say e in don interview piero and here yeah, i go read evritin to una wetin dey really happen according to stella dimoko kukkus blog reach out executively to krona tuface baby mama piero adenije to hear her part on how shes involved in tuface marital crisis brought online by his wife amny who mentioned that di krona had run off to america to piero piero is also accused to trying to break di kronas marriage but in dis early morning interview on saturday october 16 2021 she set di records straight so guys i go dey read everytin wetin piero tok for dis interview wit stella dimoko corcos di two-face run to america to stay wit you piero answered i heard e he came to america in august but we didnt see its not everytime e comes to america that we see-his bro brother leaves there so e s possible that he has gone out there to stay wit him my boyfriend was even wit me the last time i heard two-face was supposed to be wit me and i was quite shocked and wondered if there are two pieros in america wen dat story break oh god i got so many calls that woke me up and that i had make course to find out what was wrong and i called his manager and he told me piero this is not about you if this was not about me why is my name mentioned. So the another question go, What is your relationship status with Two Face? And Piro answered, I had not spoken to him for about four months before I was woken up with calls to go and see I am trending online because Annie mentioned that he had run off to stay with me in America. We don't really talk and we are not friends. It's, it is because of this same reason that I have stayed away from him. The the stella asked again, When last did you see Annie? And Piro answered, the last time i saw annie was in 2019 and i had a convo with her and advised her to try and be a good wife and work on making her marriage work she knows i am not the issues in her marriage and i wonder why she would mention my name she knows two face and i are not in contact because she keeps a tab on my activities from what i hear the truth is that i am too busy with my life and kids to be running after two face dis draging on di internet and all dis lies are uncalled for really? and stella UN two-face were both allegedly spotted in abuja. pirro answered i left america with my boyfriend and we landed abuja and i have been with him since then i am always amused to read these things but people who know the truth know it i am always told to keep quiet and not involve myself in any drama but for how long will i keep quiet? anoda kwesion from stella there is a vid viral video wia two ladies refer to you as tuface first wife? and piero answered - doze two ladies in di video one of dem is tuface cousin and dey know the truth dey wonder why i have been on the lane and i keep getting drugged into animal marital affairs they are the only ones who can explain why they said what they said in the video. I am at peace with everyone. I have three kids for their brothers, so visiting me when I am in, in the country shouldn't be an issue or make headlines. I cannot answer why they made the video and posted it. I was upset at first, but then I had to let go. I am a person, I am a happy person, and I have no time to waste on anger of any kind. Another question: So, why did Annie mention your name in the voice that leaked? And she answered, Let me ask her why she dragged me into a marita drama wey she knew that all i do not have contact with her husband. she knows why i am her easy target to gain syphilis online. why try to make me responsible if your marriage is failing? i dare her to bring out any evidence of me and tuface together as a couple. there is no even relationship at all. i have stayed out of their lives to avoid drama even to the detriments of my three kids with tuface. so why always drag me into it? don't you think i would be mentally sick if i am still after tuface at this point in my life i have everything going so well for me I am, a, a, i am in a relationship and i am happy and at peace my boyfriend is even with me right now and is really surprised at all these stories that they are, they are not true i hear dat anybody around tuface dat calls my name becomes an automatic enemy to annie is everyone supposed to hate me because she does she fight his friends who are nice to me i am like a crysake you are a wife face your marriage and leave me out that was the interview piero adaniye granted from dis our news personality journalist and blogger stella dimoko koko so according to wetin she tok una don hear am say she and tuface no even get contact like she's happy she's at peace because she have her own man say annie just drag her into dis wahala because she wan gain sympathy online and annie quite know the truth say. She be the problem when they cause their marital crisis. So, my people, how now they see this interview? una say I, I, I really know what she they do, or Unafi say really there is something up to this Piro and Two Face because even this morning, two face can't show video where still get people they talk. Say why 2 face they always give your family members to drag and come out. If he, he knows know say he not really get anything with Piro let him come out and address this issue, like staying behind closed doors, they pictures or videos dey say he and annie dey together that one no go even still let nigerians una know how our nigerian commenters association dey be dey most always react because tuface never come let us know wetin dey after all na an annie fere bring the matter come social media make online inlaws help am settle am so dem need a good video or a write up anything from tuface to address dis issue say both of dem i mean he and pierre nor get anytin to do togeda for dat video when go viral according to opiro she say she no know why dis two face cousin make dat thing because two face wife annie don already drag dem comment say dem don like am so make annie begin dey dance to the tune wey dem dey sing for am. guys make una helep na opinion like wetin una feel say e dey happen to annie if she deserve it for bringing her marital crisis online. all dis mata wey be say e just dey go but dat video no good at all bicos e go cause more trauma to annie dat girl lady she really going through a lot imagine your husband family just dey dis. Like imagen wetin she go dey face for indoor guys we are all entitled to our opinion since na don hear di interview wey di bureau make like she no get anytin to do wit tuface even if as she don get three kids dia not even in contact and wen i face come america no be her house e come stay as claimed as annie dibier so guys drop your comment at di comment section dis na violetbaz tv to all my retunees god bless you massively for always tunin in if you havent suscribe please support me smash on di suscribe button and remember to put up di post notification bell god bless you guys.

there is no jupiter there no <laughs> oh, is no mwana katrina ochamia her name is ochamia so. <laughs> you having a great time baby enjoy life chop o wahala no dey finish. <laughs> <laughs> <laughs>